Ntawm no na, kuv coj peb mus saib tus tij laug Tswv Moos cov qaib. Coob kawg nkaus na, zoo nkaus cuaj tug los 10 tug diam na, suav qhov no mus. Taub hau tawm liab vog dub vog li no xwb na yom. Kuv coj peb saib tus thib ib ntawm no, yog ib tug laug seb, xab qhov phaum ob na yom. Tus no cuab tuaj zoo kawg nkaus. Tus no twb cuab tau coob kawg nkaus na. Tus no yuav muag tus nqi li ntawm 6 xees na tus no. Ces cov qaib no ces cov cuab tuaj zoo zoo no ces yeej tsis lus ntawm 6 xees na. Yog ib tug qaib seb, nyuam qhuav pliv plaub no na, no yog plaub ob lawm. Zoo nkauj kawg nkaus tab sis mas nyuam qhuav pliv plaub ces nej ntsia thiaj zoo li no xwb na. Kuv ho yuav coj peb mus saib tus lau qaib mos tom ntej tom no. Tus no yog ib tug lau qaib mos, xab qaib qus phaum ob thiab tus no na. Cov ntsuag lau mos no, tus tij laug Tswv Moos no nws kuj muag ib tug 350,000 na. Zoo nkauj kawg nkaus. Qaib coob kawg nkaus na, nyob rau ntawm Phoos Xab Vam no. Tus no leej twg nyiam los noog tau na, tus lau qaib mos no. Nws kuj tsis tau qua heev heev thiab tsis tau khav rau qhov coob coob tus nyob ua ke li no ces sawv ntxov kuj qua me ntsis me ntsis xwb na. Kuv coj peb mus saib rau tus tom ntej yom, tus thib peb no. Yog ib tug lau qaib poj zoo nkauj kawg nkaus na tus lau qaib poj no. Tus lau qaib poj no los kuj tus nqi tib yam nkaus thiab, tus nqi yog 350,000 thiab. Tus no kuj yog xab qaib qus phaum peb na tus no. Tus no yuav muag laj qha li 350,000 yom. Zoo nkauj kawg nkaus na, kuv coj mus saib tus thib plaub. Tus thib plaub no lawv yuav lawm. Tus thib plaub no lawv qhuav yuav tau ob as thiv no na, tus no yog muag 500,000 na. Kuv coj peb mus saib tus thib tsib yom. Tus no yog ib tug lau qaib mos, kuj yog ib tug lau qaib liab taw xiav li no na. Zoo nkauj kawg nkaus. Xab qaib qus phaum ob thiab na tus no. Yuav muag ib tug ib yam li cov kuv tham tas los thiab, lau qaib mos ces ib tug yog 350,000. Kuv coj peb mus saib tus thib rau yom. Tus thib rau no yog tus lau qaib laus na. Tus lau qaib laus, tus no yog ib tug lau qaib poj laus, plaub ob na yom. Tus no cuab tuaj zoo kawg nkaus. Nws yuav muag li ntawm 600,000 na tus no na. Tus no cuab tuaj zoo kawg nkaus, yog leej twg xom cai los tuaj nws yeej kam tib si na, tab sis yog tsis tib tus laj qha yom. Zoo nkauj kawg na tus lau qaib poj no, nws qhuav pliv plaub tag no tab tom, cov plaub ntev tab tom tau zoo nkauj no. Zoo nkauj kawg kiag na tus lau qaib poj no na. Kuv coj peb mus saib tus lau qaib thib xya no yom. Tus no yog ntsuag los mos na, yog ib tug qaib dib ntsuag, tus ntsuag los qaib dib mos. Tus no los kuj zoo nkauj kawg nkaus na, tab sis nws tsis tau nto qaib ces zoo nkaus li me nyuam xwb. Cov me nyuam qaib mos li no ib tug 350,000 na, yeej tsis luv li na. Kuv ho yuav coj peb mus saib tus thib xya, tus thib yim. Tus no kuj yog hlob tus tom no me ntsis, xab qaib qus phaum ob na tus no na. Zoo nkauj kawg nkaus, tsis tau nto ces nej ntsia zoo nkaus phem phem nkauj tab sis me nyuam qaib ces yeej zoo li no na. Tsis zoo nkauj, tsis tau zoo nkauj heev tab sis cuab tuaj tag zog na. Tus tij laug Tswv Moos cov no na, tsis yog dag nej kiag, cuab tuaj zoo tshaj plaws. Tab sis tam no muaj ntsis lub ntuj los tsaus tsaus thiab zoo nkaus tsis pom tseeb pes tsawg na. Kuv coj mus saib tus thib cuaj yom. Tus thib cuaj yog tus lau qaib dawb no na. Tus lau qaib dawb no cuab tuaj zoo kawg nkaus na, tab sis tus no yog ib tug lau qaib zov vaj zov tsev ntev los lawm, tus no nws tsis muag na, tus lau qaib dawb no. Peb Hmoob nyiam tias tus lau qaib dawb no ces muag tsis tau no na. Cov qaib ces kawg rau no yom, tag nrho yog cuaj tus na. Cov qaib kuv rov qab maj mam rub qhov no rau tod peb saib na. Cov qaib zoo nkauj kawg nkaus, muaj tsawg tsawg tus thiaj yug tau cov qaib es nyob pawg lug li no na. Tus no tus lau laus. Tus no kuj yog ntsuag laus mos na. Tus no lawv muab yuav lawm, ces lub cooj kuj qhuav qhawv no. Tus no tab tom zaum na, tus no ntsuag laus mos tus lau qaib poj dub thiab. Tus tom no kuj yog tus ntsuag laus mos thiab. Tus no yog tus lau qaib seb na. Tij laug Tswv Moos, Tswv Moos, Tswv Moos. Tus qaib yog kawg nkaus li no na. Tus no lau qaib seb nyuam qhuav plis plaub kiag, tseem phem phem awb no na, tsis tau zoo nkauj heev. Tag nrho yog cov qaib nyob kiag qhov no pem na. Taub hau tshwm liab vog dub vog no na. Kuv ho yuav coj nej mus noog tus tswv seb yog tus tswv tus npawb xov tooj li cas nej ho mam noog na. Zoo nkauj kawg nkaus cov qaib no na, tsis yooj yim kiag, sawv dub vog li no xwb, tsawg tsawg tus thiaj nyiam li no na. Cov qaib ces nyob txawb pag li no xwb na. Tus tswv yog tus no na, Tswv Moos na. Tij, koj cov qaib no ib xyoos koj tu laib tsawg tus yom? Xyoo no kuv tu kuj tau, yog yus txhob muab pub pub kwv tij neej tsa no kuj tau li 18 tus 20 tus thiab, tab sis mas ib zaj no ces yus tsuas no tseg tau ib tug xwb. Kwv tij neej tsa lawv kuj thaum me paub nkauj paub laus ces lawv kuj nqa tas li thiab. Yog, koj cov poj ne, tij laug, koj puas muaj poj nyob ze no thiab yom? Yog, ib xyoos no koj muag tsawg tus tsawg tus cov li cov saum no na? Cov zoo li cov no ces ib xyoos no ces kuv muag tag nrho li, tag nrho li yog? Tseg li ib tug ob tug laus laus xwb os. Koj tus lej xov tooj yog cas koj ho hais kom nrov tsawv no leej twg nyiam los leej twg thiaj hu tau koj. Tus lej xov tooj ces muab tus kom uas hu ngaib ngaib ntag. 020 565 559 23 02. 559 2302. Leej twg toob kas los tuaj nrhiav tau, tuaj los kuv tham hau nqi los kuj muag tau thiab. Na, ntawm no yog tus tij laug Tswv Moos, yog tus tswv qaib na, yog leej twg nyiam no los kuj tuaj noog nws, hu xov tooj rau nws, nws tus lej xov tooj twb qhia puas tas yom. Tus lej xov tooj rov qab dua, 55 92 302. 302. 5592 5302. Mloog zoo na, leej twg ho nyiam no los noog tus lej xov tooj ntawd es hu rau tus tij laug Tswv Moos no. Koj cov poj ho nyob rau qhov twg tij? Xauv yeej nyob ib pab thiab as? Tsawg tus? Tam sim tseem nyob pem qhov tag pem as puas yog? Coj peb saib cov poj thiab yom. Peb mus saib cov poj na, saib cov poj, nws cov poj yog poj qaib qus tseem tseeb kiag na. Cov poj yog cov ntawm no na, kuv rub los rau nej saib yom, cov poj no muaj xya tus yim tus na, peb tug yog tus no, peb tug nyob ua ke qhov no tus ntsis ntsis tis no thiab. Nws kuj tsis cais lawm ces nws kuj coj los mus tso nrog qaib Hmoob li no na. Peb tug nyob ua ke no, ob tug nyob tom ntej tod na. Cov poj zoo nkauj kawg nkaus. Cov no yeej xwb qaib qus tij. Cov no xwb qaib qus na. Yog ib tug nyiam qaib cuab tag zog na, leej twg nyiam no tuaj saib tau na yom. Tus poj loj loj sab pem no uas nyob pem tus ntsa laj kab kiag pem no yog qaib qus pom ib na. Tus pem no, tus no zoo nkauj kawg na, tus poj qaib no zoo nkauj tas siab, cov poj qaib coob coob. Tus poj pem no yog cov laus puas tas nej saib pawg lug ntawd na, tus nkag cov tav neej no. Tom no yog ob tug thiab ib tug yog tsab tsab tw ntawd. Tus no yog tus tsauj tsauj cuab, cuab tuaj zoo zoo na, tus poj tsab tw nkaus tus wb no lawv muab yim xees lawm, tab sis nws kuj yog tsis muag vim rau qhov nws yuav tu cov laus muag, ho tus poj mos yog tus nram hav puag nrad na. Tus poj mos puag nrad, leej twg nyiam los noog tau na, nws cov qaib tsis yog lam thaij dag los yog tias ntxias nej saib yom, yeej yog qaib qus tseem tseem tiag tiag na. Ntawm no yog ib tug tswv nyiam qaib tag zog na.